Guys. Pagi yang indah dan cerah. Kita OTW ke Bulak. Nyari rumput sama rekan-rekan, teman, anak-anak dan keluarga yang banyak. Let the sun go down. I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Gotta let the sun go down. Gotta let the sun go down. Mau pada ngarit. Iya. Kenapa indah? Sejuknya pagi ini aktivitas warga di kampung.